Salut à tous les amis, c'est Dylan Vidéo. Aujourd'hui on se retrouve enfin pour la suite de Pokémon X. Pour la suite de notre aventure. Allez, on y go. Là faut aller le réveiller le ronflex. Il me semble. Attendez. Pourquoi il y a 3 routes? C'est la route normale. Quoi? Je les avais pas déjà fait eux? Bon, bizarre. Peut-être faire évoluer notre bulle bizarre. Ce serait pas mal. Alors j'ai pas fait de vidéo à part sur Minecraft vite fait parce que j'étais malade, donc je le suis encore un peu d'ailleurs. Et la fin de me gratter les yeux, j'ai un œil qui a gonflé et ce matin j'ai dû aller voir l'ophtalmo parce que j'avais un œil, bah en fait on voyait que la moitié de la pupille, elle était trop haute tellement je l'avais gratté, l'œil il était un peu ressorti, donc on voyait que la moitié bas de la pupille, on voyait pas le haut. Donc ça fait que je suis allé chez l'ophtalmo, il m'a donné des gouttes. Et maintenant ça va, c'est redevenu comme il faut, à peu près. Bon, on va essayer de pas trop tarder sur ça. Tarsal, ça fait garde-voir. Ouais. Kyria, garde-voir. J'aurais dû changer, mais je suis con et je l'ai pas fait. J'aurais dû mettre Elionceau. Et je peux le faire s'il est pas... Oui, c'est bon. Comme ça. De toute façon, il y a le multi-expérience, donc... Oh non! Dors pas. C'est bien. Oh non, il dort.
Bon, allez. Oh, comment il fait? Attendez, hop. Merde, oui. Auriez-vous réussi à emprunter la Pokéflute? Oui. Putain, moi je vais juste enlever ça. Oh. Vous êtes le seul à pouvoir jouer de ce drôle de pipeau. Ronflex pourrait nous attaquer s'il était d'humeur chafouine au réveil. Désolé. Êtes-vous prêt à affronter cette éventualité? Oui. Quel plaisir de la tenir à nouveau entre mes mains. Bien, commençons. Le Ronflex a ouvert les yeux. Non, il est toujours... Ou plutôt entre... Ouais, plutôt entre... Quoi? Vas-y, j'essaye de le capturer. M'en fous. Vas-y, je le veux, je veux le capturer. Putain, en plus, ça lui fait rien, ça. Boule armure, il est déjà en boule. Vas-y, ça sert à rien, moi, tout ce que je lui fais. Il continue boule armure, puis... Ouais, bon, s'il décide de rien faire... Hein. Non, hop. Et lui en dessous. Oh merde, il sommeille. Réveille-toi, putain. Oh, je vais péter un câble. Bah, je pense que on capturera pas ce gros Ronflex maintenant. Dans cet épisode-là. Hein. Il y a des chances que le quart d'heure passe. Parce qu'on a plus que 5 minutes de vidéo. J'espère qu'en 5 minutes on réussira. Il a arrêté de dormir lui aussi. Oh, ce blédard, maintenant il attaque. Hein.
Tout avec Vampigraine en plus. Je vais enlever sa vie là. Ah, il s'est réveillé. Putain, je l'avais pas vu. Bon. On voit que Flamèche ne sert à rien. Pokémon de type normal. Quoi? Ça se fait trop pas. Tu vas te calmer. Non, il est mort. Mais non. Je le voulais, moi. On va tous les XP. Oh, il a peut-être évolué. Pas d'évolution. Le Ronflex a disparu dans les montagnes. Ronflex a disparu. Peut-être qu'il reviendra faire sa sieste une autre fois. Coiffe, coiffe. Oh. Désolé d'arriver comme un cheveu sur la soupe. Et dire que pour moi la Pokéflûte est une simple décoration alors que tu as toujours eu un vrai talent pour le pipeau. Même mon petit trésor Paul lui aime ce que tu fais. Mais sûrement pas autant que les feux d'artifice décoiffants. Je tire pour lui. Ah, sans doute, oui. Et puis, soyons francs. Tu te débrouillais mieux dans le passé. Allez, je sais que tu n'as pas de poil dans la main. Reprends ton instrument et pratique tous les jours. Ok. C'était la tentative de réconciliation la plus minable que j'ai jamais eue. Bah, ce sont leurs affaires après tout. Bon, je me demande ce qu'on va trouver maintenant qu'on peut passer. Ah, Didou, tu tombes à pic. Trop voulait voir la pension Pokémon. Alors, on va y faire un tour. Ici, c'est la pension Pokémon. Confie-leur un Pokémon et ils en prendront soin. Et ouais, et nous pouvons nous occuper de 2 Pokémon par dresseur si besoin. Et j'ai lu qu'en laissant 2 Pokémon, de bonnes surprises pouvaient se produire. Décidément, tu en sais des trucs. Parfois, nous retrouvons des œufs. Si on les prend avec soi et qu'on marche un petit moment, un Pokémon finit par en sortir. Les Pokémon en sortent, sérieux. Faut trop que j'essaie. Et j'ai plusieurs fois le même Pokémon avec les mêmes Kappa. J'aurai mon groupe de danseurs. Même Kappa, j'aurai mon en backup, ma presta sera encore mieux. Dis-nous, tu veux faire quoi? Prochaine fois, merci. Il n'y a pas beaucoup de Pokémon qui ont retenu mon attention. Je me réserve pour une autre fois. J'ai eu une claire de génie. Écoute, pour un bris, mon talent, firmament, et moi l'équipe de Pokémon dansant. Je la sens bien, mon idée, vraiment bien. Tierno, le mot ne manque. Bon, on va rester là, parce que je vais les mettre dans la prochaine vidéo. On se dit à tout à l'heure. Ciao, ciao.